Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. Chwng joro Jomarai para o keha chini party ni meeting. Bo meeting o phaiye manai chini ro ni joto leader rok, loge o chwngno support khenai hiye je chini CPM simi phainai, takhurokno ang hambai janao swkang thero, brang chwng bai pal Tipra Motha o tangnai hiye brang bo bubagrano pal rinai, are hiye brang chwng bai yok romlai phaiman bo ye, ang bo ye brangno ang bari khakchangmo ma sao, brang bahut bosor bosi klauma CPM o khe brang tini o hwnsi ha je Tipra Motha sara o Tripura rajyo Tiprasa rokno mwthangmani ma, Tiprasa rok bai kok samani ma keha phano wngnaiya, ekmatro Tipra Motha no Tiprasa rokno mwthangnai. Aboni bai no brang chwngno khaphuye, Maharaj no yachak ila phaimon bai brangno hambai janao. Tei bai tao ang brang tini no sa brang ni mukhung dio sa khnam chu brang msa mambo i phaimi brang phano sa. Chai CPM no chairman no. Arpo mo phaimi yong tha na amo song se tao chini no o at khan le ka wo bo. Bo ma phain ko. Tipra Motha hamya phaimi. Tingya phai ka. Tingya phai ka. Angkha tini si. Mo ko sa ko. Bung, bung. Ni mo no puila sa. Kartik Reang. Te purbe pule tai se pule apa sule CPM mo no tangsa phaio. Tangsa phai pang ko brang mam phatang ni ba kisa ba khe jen mam phatang ni ko tang ni ang ye tu Tipra Motha khakchangma bai.